Yes, so area I greet una specially. Some years ago, if you want goalkeeper, the main koko or the main question or questions wey people dey ask or talk about na if this goalkeeper sabi catch ball with him hand and how he take dey manage him area when the cross ball enter and how he take dey organize him defense. People no really dey put eye for this goalkeeper if he sabi use the leg kick ball or not, because that time we dey even dey see say defenders dey go take goal kick for these goalkeepers, and if ball go meet them for post, their own na just to kick am, boom, go inside field, normal kpongkpong matters or anywhere belle face. But one thing wey dey constant for this life wey we dey live so na change. And for this our korokoro eye, we don dey see say coaches don dey change their goalkeepers wey be good shot stoppers with other goalkeepers wey sabi use their leg pass ball well well. And some of these goalkeepers wey dem dey use dey replace their goalkeepers wey sabi stop shot fit not sabi reach or sabi pass this goalkeeper wey dem dey replace in terms of shot stopping. But these coaches don talk in the recent years and recently say dem dey make these changes based on the way dem want their team to play, the system wey dem want their team to play football, and how dem dey see the sport. And for this matter, evidence plenty based on evidence choke based on goalkeepers wey don lose their number one shirt to ball playing goalkeepers. We don see am happen to a goalkeeper like Joe Hart, wey be like say out of five season, he win four Golden Glove award in terms of shot stopping for the Premier League. And we also don see am in recent time happen to a goalkeeper like Bernd Leno for Arsenal. And the more recent ones too, e still happen to a goalkeeper like David De Gea for Manchester United, and also the one wey dey happen to Aaron Ramsdale now for Arsenal. So if you ask some people, they go tell you say they want a goalkeeper wey be all-round goalkeeper. That one na goalkeeper wey sabi in terms of shot stopping, e sabi manage him area well in terms of crosses, e sabi organize him defense well, and e sabi pass ball with him leg. But if you look am, how many goalkeepers wey be all-round goalkeepers really dey out there? They no really plenty. These na goalkeepers wey dey in the level of the goalkeepers like dem Manuel Neuer, dem Alisson Becker. These kind goalkeepers dem, they no really plenty out there. So I say make I bring this matter come area, make we rub mind, make we reason am, you understand, in our usual way. If you want a goalkeeper today, today, na which quality go dey more important for you? Shot stopping or him passing ability? Talk how you see am for the comment section of this video. Una bye bye.